Despues tin nos interview. Nos tin entrevista, Gerald, Mr. Gerald. Yes. Nos tin invitado special dame ainda, Tesla ta introduci. Yes, nos tin awe Luz Marina cu nos di Amsterdam Manor. Bon dia, bon dia. Con bay? Ala, mi habri mic, sorry, sorry, sorry. Awor si, awor si. Ah, mi ta tin mic sera. Bon dia. Bon dia. Contento di ta cu boso. Danki. Yes, e no ta mucho trempan pa bo? No, no. I'm an early morning person. Okay, perfect. No, nice. Nos ta wondering caba ki good news bo ta bay share cu nos awe mainta. Mi tin actually hopi news pa share cu boso. Okay, Si? do tell. Conta nos. Mi ta ta sa, pero mi kier invite e pueblo di Aruba pa nos restaurant launch cu ta keda inside Amsterdam Manor cu ta yama Horizons. Okay. E ta un nice terrace lounge cu tin e best views of the island. Mi no ta probando ta bias. Y nos tin various special menus. Okay. So nos a cabi launch nos sushi menu cu ta cuminsa djamars y djasabra. Tin live music, tin mane trumpetist of guitar player or singer cu ta hopi nice. Exactamente. Yes. Sushi. E ta hopi dushi. Ami mes ta stima di come sushi around the island y mi por bisa cu esun di Horizons ta un di e best. Tambe nos tin fajitas nice on Friday. E ta $30 all you can eat fajitas y e ta come cu a complimentary margarita. Ooh. Si, tambe nos ayera mes nos a launch un total new menu pa Horizons. E ta kinda international cuisine, so tin a little bit of everything. Cu tin tambe hopi vegan options den dje. Okay. Mi sa cu awo tin hopi hende cu ta vegan y ta un tiki moeilijk pa haya un lugar pa haya delicious food cu ta vegan, pa Horizons is the place. So mi ke invite tur hende pa bin come na Horizons, bin try nos sushi, bin try nos special. Y nos tin dos diferente happy hour tur dia. Okay. 5:30 pa 6:30 y 9 pa 10 or. Oh, nice. Dos happy hour. Dus si bo perde un, bo por bin mas laat pe otro. Correcto. Love that. Exactamente, si. So e ta hopi nice. Y tambe nos tin nos sister restaurant cu ta Passions on the Beach. Y awor ki ta un excellent moment paso nos tin un 5% pa locals. Bo tin cu just bin cu bo local ID. E ta pa breakfast or pa second seating dinner. Okay. Passions tin nos a sirbi breakfast, lunch and dinner. Of course, nos most popular ta sunset dinner, pero nos tin un very nice new menu cu ta yama Eat Under the Stars. Nice. Love that. Nice. Boso por bin enjoy that as well. Anto kico ta boso horarionan di e Horizons nan? Horizons 4 pa 19 di anochi. 4 pa 19 di anochi. Ok, nice. Y esun di e Passion bo menciona cu era cu ta breakfast, lunch y dinner. Si, na Passion sa haci tur cos. Love it, love it. Yes. Anto, conta nos kico mas nos por verwacht? Dus mane bo bisa cu lo tin specials nan. Boso ta bay tin mane daily specials tambe? Dus bijvoorbeeld cu Friday por ta ta un special day. Si, esey ta e goal. Awoki nos tin mane, por ehempel, djamars cu ta sushi, djaweps nos tin algo cu ta yama manager's cocktail party. Okay. E ta unda nos managers ta bay upstairs y nos ta interact cu nos guests. Y no ta just guests cu ta kedando na Amsterdam Manor so. Nos tin, nos ta haya hende di otro hotels y hasta locals. Nos ta cuminsando di haya locals, so ta Nice. great. Pasobra nos kier attract e locals. Yeah. Nos kier pa e comunidad di Aruba sinti cu Horizons ta un really nice place for them cu honestly affordable prices. Nos no tin e crazy prices di high rise. So please come and join purba Horizons. But then, Alex? Mi ta haña hopi great, mi ta wak e potretnan tambe, mi ta bo ta wak e cuminda cu ta mustra hopi dushi mes, e sushi cu bo sa introduci tambe. Bo ta bisa e e di dos piso, dus bo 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 come abou y ariba of con e restaurant, no e restaurant, parti ariba toch, di dos Sí, piso e toch? parti di ariba. Bo por ta un sigi di esaki pa bo paso e the best view manera bo ta bisa, dus bo ta di dos piso. Bo tin Eagle Beach bo dilanti, dus bo ta pasa over di esei nan y bo ta wak echt tur di matanan. Konta nos esei. Korekto. So, si bo ke bin na Horizons, bo ta drenta Amsterdam Manor, bo ta pasa e pool y bo ta wak e restaurant upstairs. So, bo ta subi e stairs y make your yourself feel at home. Bo hasi reservacion, pero tambe den e special days mane djamars cu djasabra en djabierna cu tin e fajitas en sushi, make sure bo ta hasi un reservacion, pero si no just walking as well. Si bo ta sinta, si bo ta cana full den Horizons, bo ta sinta den un bar, bo tin gewoon e views nan e 43 y e sunset. Wala, Juist. ken, ken no ke bin have un drink cu e views ei? Exactly. Esei ta manera the perfect mane spot pa bo bin chill un djabièrnè tambe. Mane, Right hey, after work. Mane awe. Despues di Correcto. trabou. Juist. Si. Boso tin um, tambe e, e hotel bo por- bo ta keda tambe, bo por drumi nan, bo tin lo, eh, prijs tambe pa lokalnan of kon esaki den grandi otro? Actualmente no, pero uh, Alonso Hotel nos tin packages coming up soon. So esey tambe ta un surprise cu nos tin. Nice. Den hotel nos a cabi launch nos proposal packages. So manera si un hende na Aruba kier propose, e no ta solamente pa turista, contact me. Y nos tin um, really nice proposal packages na Passions of course, so we can make a moment really special. Nice. Hopi great mes. Dus ora ami ta bisa e ta bal la pena. Sí, Bo tin for nan na sure. beach. Y si bo kier algo romantico tambe, bo sa bo ke duna bo bo ser keri algo special y bisa, ey, bo sa awe bo merece, awe ta djabièrnè anto ban come. Por reserva? Correcto. Claro cu si. Claro cu si, na open Of ta recomenda table. profe- ah, reserva? Sí, sí, sí. Vooral den e dianan pa Horizons, por ehempel, cu tin um, djamars, ah, djabièrnè y djasabra cu tin special menus, sushi, fajitas, sí. Bo por reserva na Open Tables Horizons. Y si bo ke come na Passions tambe, I definitely recommend you vooral pa dinner reserva na Open Table Passions on the Beach. Nice, Dus, comida eh, gusta bo, bo bisa kisa dos. Dus un dia bai na uno, anto e siguiente dia bai na e otro. Sí. Correcto. Y no lubida di trece bo um, local ID pa por haña 5% off. Tremendo. Ami tambe cu ta tremendo. Y tambe pa Horizons, Oh. I know, nos tin un giveaway awoki going on na social media. Bo tin cu just follow us na Horizons Lounge on Instagram. Follow e instructions y bo tin e chance di gana un dinner di sushi pa dos hende. Nice. Zuiver, dus ora bo tin cu follow Horizon, no um, Horizons Lounge. Ok, Horizons Sí. Lounge. Hopi great mes, ora eh, ta hasi e facil, ki bo tin cu hasi ora pa bo just follow nada mas? That's it? Follow nos Instagram y nos Facebook page, tag dos hende and share the post. Ok. Facil. Facil. Claro, djis haci el y bo tin chance di gana. Aha, si, so Nos please. a manifeste. Claro. Yes. Hoy bon mes. Um, mi kier agradeci tambe cu bo ta hunto cu nos tambe awe kinan den studio y um, share cu nos tur e, e bunita infonan aki tambe sigur y cu nos por bay come sushi y come dushinan Sí, tambe. please, E boso ta welcome na tacos, Horizons, boso ken happy pin, just hour. call me, boso a mi ta arregle pa boso, just please come. Will Dus do. awe happy hour ta cuminsa cinco, Cinco y media. cinco y Cinco y media. media. Cinco y Aha, media. cinco y media. No Pero sé. tur dia happy hour ta. Tur dia, y nos tin Ok. live music tur dia. So, bo sa, tin un, bo ta, bo ke kibra siman despues di un long day di trabou, just Ay, bai na sí. Horizons, dar un drink, despues bai cas. Ki ora ta e baha di solo cabo? Mi sa solo ta sali mas trepao aki, seis ora y cuarto. Seis ora y cuarenta y cinco, casi shetor. Casi Ok. shetor, bon. Pero nos ta bai pa happy hour, chill, enjoy, dal un hapje, enjoy sunset y biaha. Correcto. Kla ta. Sí. Asina mes. No begrijp mes. Lo ke tende ku yung hende no tin nada di hasi awe. Correcto. Horizons is the place to be. Yes, masha danki, no?